Igama lami nguMelusi kaSkhosana. Namhlanje kuma-fractions wethu sizofunda ngama-adding fractions siwenze in a simplest form ngendlela elula kakhulu. Phambi kwethu kuzovela isibalo sethu esihlala sisebenza ngaso. Namhlanje sino-18, sino-19, 3 over 18 plus 18, 2 over 3. Sizozibhala-ke lezi balo zethu ngendlela esizosebenza ngayo sokuthi u-19 plus 3 over 18 sithi plus 18 plus 2 over 3. Njengendlela yenza-ke sisebenza ngenombolo enkulu, lezi ezinkulu zethu yizo soqala sizibale sizihlanganise sokuthi u-19 plus 18 sizomhlanganisa no 3 over 18 siphinde futhi no 3 over 18 siphinde simhlanganise no 2 over 3. 2 over 3 sizohlanganisa leza namba ezinkulu. U-19 uma umhlanganisa no-18 mawubala ngengqondo noma nange-calculator kuphuma ukuthi usebenzisani, uzothola u-37. Siphinde futhi sothi-ke manje laphaya kuma-fractions wethu sifuna i-least common multiple noma inamba ozoyisebenzisa ukuze ama-denominator wethu afane. Ama-denominator wethu azofana ngo-18. U-3 uye nje kuphela ozoshintsha, u-18 wethu akashintshi uyohlala njalo. Ukuze u-3 abe u-18 sisebenzise u-6 noma uphindaphinde kawu-6, no-2 wethu sizomphinda kawu-6 sizothola u-12. Inombolo yethu isekuyi-fraction yethu entsha-ke manje leyana yaka 12 over 18. U-18 lo ka-3 over 18 akashintshi, yena uhlala enjalo. Sizothi manje-ke plus 18 wethu oyi-fraction uzohlala enjalo. Sesizohlanganisa-ke u-3 plus 12. U-3 plus 12 uma umhlanganisa uthola u-15. I-mix number yethu-ke manje entsha esesinayo u-36, 15 over 18. Ukhumbule ngithena sizokwenza ngendlela eziphansi noma so simplify, soyenza ngendlela elula, usimplify-ke loyo ukuyenza ibe lula ingabi le nombolo ezinkulu. Inombolo esiyisebenzisa sizodivide u-15 ngo-3, sidivide u-18 ngo-3. U-15 uma umdivide kawu-3 noma umhlukanisa kawu-3, uma u-15 umhlukanisa kawu-3 na uzothola u-5, no-18 uma umhlukanisa kawu-3 uzothola u-6. Nayi i-mix number yethu entsha sothi u-37, 5 over 6.